lang mi bai, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni hte rau, chyoi pra ai ban sa laban nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga jawm hkam la na kaw, woi lu na kaw hkang lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai re. Dai ni anhte jawm myit n-gun atsam la na matu, Chyum laika sharin ai na ga baw gaw, Karai Kasang hta kamhpa shamyet shanat nga ga, Karai Kasang hta kamhpa shamyet shanat nga ga, ngu ai ga baw hte e, Chyum mungga hpe jawm hkaja na matu re. Shawng nnan chyum ga ni hpe hti na, chyum ga lahkawng rai na re. Shawng na gaw, Shakawn Kungdawn, daw kaba 46, daw kaji 1 kaw na 3, langai gaw, 1 Yawhan, daw kaba 5, daw kaji 4 rai na re. Shakawn Kungdawn, daw kaba 46, daw kaji 1 kaw na 3 hta gaw, Karai Kasang gaw anhte a shingbi shara hte n-gun rai nga ai. Ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Dai majaw, ginding aga galai mat wa nna, nammukdara ka-ang na bum ni awang nga timung, hkaleng ni wung nga nna kanawng nga ai hte, dai ni rawt hta ai a majaw, bum ni ashun nga ma timung, anhte n hkrit ra ga ai, ngu ai re. Bai 1 Yawhan daw kaba 5 daw kaji 4 gaw, Karai Kasang kaw na shaprat ai wa kadai rai timung, dai mungkan ga hpe dang kau nu ai. Padang lam chyawm gaw, anhte a makam masham rai nga ma li ai, ngu ai ndai chyum daw lahkawng kaw mahta na, dai ni anhte myit mang na matu re. Dai ni anhte a mungkan hta gaw, ndai COVID-19 pandemic ana zinli a majaw, mungkan ting hkrit maja taw nga ai, sadi sahka nga ra ai aten re. Dai anhte a shani shagu na asak hkrung lam hpe anhte yu ai shaloi mung, n manu n mana zawn nga baw, n chye n kaw nga baw, n shu n shang nga baw, asak hkrung lam hta shoi na hku n re sha, anhte galai shai na hkrung ra baw, n kam ai hpe nga shakut ra baw, myit mada ai hku na n mai byin ai ten, galaw mayu ai mahkra n mai galaw ai ten, myit masin chyip chyap nga ai ten, ndai zawn re ai ten rai nga ma li ai re. Rai timung, ndai zawn re ai ten gaw, anhte a matu Karai Kasang hpa baw lajang da ya a ta? Ndai gaw anhte a matu ahkyak ai myit gun la na lam rai nga re. Karai Kasang gaw lam shagu hpe kaman lila byin tai shangun nga ai Karai Kasang n re ai. A lu ai asak hkrung lam, shaman chyeju hte hpring ai asak hkrung lam hpe galoi mung hkajang ya nga ai, lajang ya nga ai, chyeju jaw ya nga ai Karai Kasang re. Dai ni dai chyeju ni anhte a gun hku dum nta ni hta, anhte langai hkrai hta mung hkam la lu na matu, ndai lu de na lam yan masa hku na, anhte jawm n-gun atsam la ra ga ai. Nambat langai, mai kaja dik ai lam hpe hkyen lajang da ya ai Karai Kasang re hpe anhte kamsham ra ai. Nambat langai, mai kaja dik ai Karai Kasang, mai kaja dik ai lam hpe hkyen lajang da ya ai Karai Kasang re hpe anhte kamsham ra ai, ngu ai re. Dai majaw Shakawn Kungdawn, daw kaba 46, daw kaji 1 hta e, Karai Kasang gaw anhte a shingbi shara hte n-gun re, ru tsang ai aten hta karum na jin nga chyalu re, ngu mayu gaw, Karai Kasang gaw mahkra hpe shajin da ngut chyalu re ai hpe tsun nga, anhte a matu shajin da ya nga ai hpe tsun nga, anhte dai chyeju mahkrun hta shang sha lu na matu, anhte a asak hkrung lam hpe Karai Kasang lajang da ya ngut chyalu hpe kamsham na ra ahkyak ai hpe, dai ni anhte hpe sharin ya nga ai hku re. Dai ni anhte mungkan masha ni gaw myit chye kaw e, nsin htat ai, dai nga jang mung, dai ni na zawn e na, ru yak jam jau hkrum sai nga jang e, ga san, law law anhte san chye ai. Hpa baw lachyum pru a ta? Ndai zawn re tsin yam tsin dam, hpa rai na anhte hkrum hkra a ta? Ndai zawn re gaw, Karai Kasang hpa rai na anhte hpe byin hkrum hkra shangun a ta? Law law anhte ga san san ai re. Rai timung, Chyum laika hta gaw Karai Kasang tsun ai gaw, yawng mayawng hpe up hkang ai Karai Kasang nga nga ai hpe kamsham ra ai, ngu ai lam re. Dai majaw, 1 Yawhan daw kaba 5, daw kaji 4 hta e, ngang kang ai makam masham gaw mungkan hpe dang kau lu ai, padang lam hpe hkam la lu shangun ai, ngu na, dai ni anhte hpe n-gun jaw nga re. Ngang kang ai makam masham she ahkyak ai. Dai rai jang, mungkan hta byin ai lam mahkra hpe dang manga kau lu ai padang lam anhte hkam la lu ai, ngu hpe sharin ya nga hku re. Dai ni mungkan a mabyin masa hta e mungkan masha ni prat manghkang a matu, mungkan hpe hpan da ai Karai Kasang hta mai kaja dik ai lam kaning re lam rai nga ta? Jawm myit sumru nna n-gun tsam la nga ten mung rai nga ma li ai. Dai loi jang e, shinggyim masha ni n chye lu ai, n hkawn hkrang lu ai, n chye htai la lu ai, ga san ni law law mung, dai ni anhte Chyum laika ni hpaw rai nna, hpan madu kaw e dai mahtai ni lu la na matu shakut nga ga ai re. Dai Karai Kasang gaw hpan da ai maumwi kaw nan, dai ni byin wa mai ai baw manghkang ni mahkra hte nsin chyip re ai aten hta e, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a matu mai kaja dik ai lam hpe hpan shalat nga ai, ngu ai hpe tsun dan nga re. Dai majaw anhte hpan da ai maumwi, Ningpawt Ninghpan daw kaba 1, daw kaji 2 kaw na 3 anhte hti shaloi e, Karai Kasang gaw da, nsin up nga ai kaw na nhtoi tai u ga, ngu na nhtoi hpe e hpan dat ai re. Dai le nsin hte nhtoi lahkawng yen Karai Kasang hpan da lam hpe tsun nga ai. Tim shawng e gaw nsin up rai nga ai. Dai nsin up nga ai kaw she Karai Kasang gaw nhtoi tai u ga, ngu na dai nhtoi kaw she Karai Kasang gaw hkum tsup hkup ai lam hte shinggyim masha a matu mai kaja dik ai lam hpe asan apra mu mada hkam sha chye na sak hkrung lu na matu hkrang shapraw dan nga ai, ngu hpe anhte chye na lu ai re. Dai ni COVID-19 anhte byin ai ten hta mung, anhte nkau mi a prat hta e, prat ningsin sin ai lam law law anhte hkrum hkra nga ai, nkau mi myit ningsin sin ai lam law law hkrum hkra nga ai. Dai loi e, ndai ningsin ndai kaw anhte gara hku na lawt na kun? Nkau mi gaw nsin kaw mi lup mat sa na kun? Nhtoi gaw anhte a matu naw nga na kun? Ngu ai ga san mi san nga ma ai re. Karai Kasang gaw hpan da ai maumwi hku na dai ni anhte hpe htai dan nga ai kaw e, dai nsin a madu mung Karai Kasang re. Tim dai nsin kaw na nhtoi hpe shabyin ai Karai Kasang shi nan re. Dai nsin hpe prat tup sin nga na matu hpe Karai Kasang hpan da lam n re. Dai majaw gaw, dai ni anhte byin hkrum hkra nga ai prat ningsin ni, myit ningsin ni mahkra mung prat tup dai hku rai nga na lam hpe n re hpe anhte hpe shadum nga re. Karai Kasang a hpung shingkang hta rai sa yang, dai nsin nan pyi naw, nhtoi hpe e gin shalat taw nga ai kaw, byin pru wa shangun ai kaw, dai nsin kata kaw nan, Karai Kasang a nhtoi pru wa na lam hpe e chye na taw nga ai, myit dik taw nga ai, myit mada taw nga ai sak hkrung lam hpe anhte hpe lu la shangun nga re. Ya dai ni nkau mi gaw, nhtoi kaw du nga timung, nsin kaw hkrung ai ni mung law law rai nga re. Nkau mi na ga san kaw e, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la na na nsin kaw hkrung shangun sai mi, hpa rai na anhte nsin bai sin ra a ta? Nsin kaw kalang bai anhte sak hkrung nga ra a ta? Ndai zawn na myit hkyi ra a ta? Myit li ra a ta? Jam jau ra a ta? Karai Kasang gaw anhte matu hpa baw hkyen lajang da ya a ta? Ga san law law anhte hpe san nga re. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe tsun nga ai gaw, dai ni nsin kaw na nhtoi de anhte hpe woi wa shaloi e, prat hta e, yubak a shabrai si ai mungkan kaw anhte naw hkrum nga ten hta e, ningsin sin ai ngu baw ni lang hte lang anhte naw hkrum na re ai. Ru ai yak ai baw ni, jam jau jam hkyi ni, machyi makaw ni, si hkrung si htan ni, myi ru myi ra ni law law naw hkrum na re. Rai timung, dai nhtoi hpe kalang mi lu hkam sha sai ni a matu a sakse gaw, tut nawng e Karai Kasang kaw nhtoi nga ai. Dai nhtoi nan gaw Karai Kasang re ngu ai dai sakse kaw e anhte hkrung nga lu na hpe e Karai Kasang gaw myit mada ai re. Dai majaw gaw, dai ni anhte myit nsin sin ai ten, prat ningsin sin ai ten, myit mada shara hku na anhte kaw e anhte hkrai n dang gaw gap la lu ai ten hta, Karai Kasang kalang bai anhte hpe shadum nga gaw, nhtoi gaw shi re. Dai nhtoi a matu shinggyim masha hpe hpan da re. Dai shana a htat la ai nsin hta nan pyi naw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mada chye na lu nna, nhtoi a chyeju hta kabu gara let asak hkrung lu ai asak hkrung lam shinggyim masha ni lu la na matu, hpan da ai Karai Kasang re ngu hpe, dai ni anhte hpe tsun dan nga hku re. Dai rai nna, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte myit du myit dik let asak hkrung nga lam hta gaw, Karai Kasang gaw mai kaja dik ai lam galoi mung hkye lajang da ai Karai Kasang re. Yak hkak ai, kying dut ai, tsin-yam tsindam ngu ai gaw, Karai Kasang a mai kaja lam hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mada lu na matu, chye na lu na matu, hkam sha lu na matu, shakawn lu na matu, kungdawn lu na matu re ngu hpe, dai ni anhte myit du myit dik let asak hkrung ra ai hpe shadum nga hku re. Bai nambat lahkawng hku na gaw, Karai Kasang a ga sadi hte hpung shingkang hta myit maju jung nga ra ai, ngu ai lam re. Dai ni anhte Karai Kasang hta kamhpa shamyet shanat nga ai, ngu ai lam hta, nambat lahkawng gaw, Karai Kasang a ga sadi hte hpung shingkang hta myit maju jung nga ai lam hpe tsun nga hku re. Dai ni shinggyim masha ni anhte langai hkrai san nga ai ga san gaw, anhte gara kaw e madung dat na myit maju jung nga ga ta? Ndai gaw grai ahkyak ai hku re. Dai ni nkau mi gaw, tara shadik lu ai kaw myit maju jung ai re. Ngai di lu ai, ngai tara shadik lu ai, ngai mai kaja hku na hkrung lu ai, ngai chyoi pra lu ai, ngai san seng lu ai, ndai kaw e madung dat nna, myit maju jung nna, dai ni asak hkrung nga ni law law re. Nkau mi gaw, tinang a machye machyang kaw madung dat maju jung nga ma ai re. Nkau mi gaw, tinang a arawng aya kaw madung dat myit maju jung nga ai re. Nkau mi rai sa nga jang gaw, tinang lu ai sutgan arawng kaw myit maju jung nga ma ai re. Dai lai jang, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni anhte san ra lam gaw, prat a matu ngang kang ai shimlum lam hte myit simsa lam, gara kaw na anhte lu la na a ta? Dai ni tara shadik ai hku lu la na kun? Chyum laika kaw gaw, tara mahkra lu shadik yang she, tara law law lu shadik timung, tara langai n lu shadik jang, yubak re. Ya nkau mi anhte hpaji machye machyang kaw ngu na maju jung ai re. Rai timung, dai ni anhte tsi jau ya ni law law si sai, manam ga ning tawn ai tsi hte seng ai tsi lajang ya lu ai ni mung, ndai COVID-19 hta e si ai shiga ni anhte law law na nga re. Dai ni mungkan a manam ga hpungtang hpaji, tekpan pinya hku na woi awn nga ngu ai mungdan ni, COVID ana zinli a majaw, jam jau ai ni law law rai nga ai. Ana kap ai shanhte mungdan hta grau law nga ai. Si hkrung si htan shanhte mungdan hta grau law nga ai re. Nkau mi dai ni tinang a arawng aya hku na prat a shawng lam hpe maju jung na asak hkrung nga re. Dai arawng aya gaw, dai ni anhte a yubak kaw na n hkye la lu ai. Prat a shimlum lam pahkam hpe n jaw lu ai. Myit simsa lam hpe n jaw lu ai, ngu ai re. Ya nkau mi sutgan kaw e ja gumhpraw hku na, prat a manghkang mahkra hparan lu na hku na, anhte maju jung ai re. Rai tim, dai ni COVID-19 ten hta e, hpaji ninghkring ni mung, chye chyang ai ni mung, lu su ai ni mung, mungkan shinggyim masha yawng tsun nga ai gaw, dai ni anhte a arawng aya ni, anhte a sutgan ni, gade lu su tim, COVID-19 gaw hkrit ra ai. Dai ja gumhpraw ni, arawng aya ni, machye machyang ni, anhte hpe COVID-19 kaw na shimlum lam n lu jaw ai. Myit simsa lam n lu jaw ai. Hki ba lit li ai hte myit tsang lam hkrai, dai ni anhte hkam sha ra nga ai, ngu hpe yawng tsun nga ga ai re. Dai re majaw, dai ni anhte myit dum ra lam kaw e, anhte gaw gara kaw anhte a myit maju jung nna, dai ni na mayak mahkak, tsinyam kaw na shimlum lam lu la na kun, myit simsa lam lu la na kun, dai gaw ahkyak dik rai nga re. Anhte myit dum ra lam gaw, mungkan hpe hpan da ai wa, Karai Kasang kaw sha dai chyeju nga ai re. Shinggyim masha ni hpan da hkrum ai ni shakut na lajang ai, shakut na tawt lai na matu gin shalat ai lam ni kaw shimlum lam n nga re. Ngang kang ai, ngang grin ai, myit simsa lam n nga re. Hpan da ai Madu kaw she myit simsa lam hte kabu gara lam anhte lu la na ga ai. Dai majaw Karai Kasang she yawng mayawng a npawt re. Karai Kasang she yawng mayawng a madung re. Karai Kasang she yawng mayawng hpe awng dang lu ai, tawt lai lu ai, chyeju hpe jaw nga ai Madu re. Karai Kasang kaw chyu sha anhte a myit mada shara nga ai, ngu hpe, dai ni anhte myit dum ra nga ga ai hku re. Yesu gaw hpa baw tsun a ta, ngu shaloi, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33 kaw na 34 hta e, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam shawng tam mu. Shaloi, dai nlang kahtap jaw na, dai rai nna, hpawt ni na matu myit hkum tsang. Mungkan shinggyim masha ni gaw, dai ni, shanhte a myit maju jung ai lam hta e, hpa sha na, hpa lu na, hpa bu hpun na, ndai hpe myit maju jung nna, tinang a arawng aya hku, tinang a hpaji hku, tinang a machye machyang hku, tinang a sutgan ni hku na hparan nga ma ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe tsun nga gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam shawng tam u da. Dai loi jang, Karai Kasang mahkra hpe lit la ai asak hkrung lam anhte lu la na ai, ndai rai nga re. Dai majaw, dai ni Chyum laika hta anhte hpe tsun nga gaw e, Karai Kasang a lam anhte myit ai shaloi mung, tara shadik lu ai hku na anhte myit nna, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam tam na hku n re da. Anhte a asak hkrung lam hpe Karai Kasang hpe ap da ai hku na she, kamsham ai hku na she, Karai Kasang jaw ai chyeju hku nna she, ndai mayak manghkang mahkra kaw na mung, dai ni mungkan hta shinggyim masha ni a matu ngang grin ai ngu ai shimlum lam hte myit simsa lam anhte lu la na re, ngu hpe anhte hpe tsun nga hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, kabu gara lam hte myit simsa lam hpe lu la na matu, tinang hpa mi n lu timung, simsa ai hte kabu gara lu ai lam gaw, Karai Kasang kaw sha nga ai. Shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam tam ai shaloi she mai lu la ai. Prat a manghkang shagu mung, dai ni Karai Kasang kaw sha mahtai nga ai. Shinggyim masha ni htai la shakut ai lam gaw, ngang kang ai hte ngang grin ai lam n re hpe anhte chye na la lu ga ai. Dai ni nbung laru tsun ai na, mayak manghkang kaba hte anhte hpe bung jam jau jaw nga ai ten hta e, dai hpe shatsing lu ai gaw hpan da ai Madu sha re, dai gaw Karai Kasang shi re. Ngu jang, dai ni prat a manghkang hkrum nga ai ten hta mung, shakawn kungdawn lu ai chyeju du hkra jaw ya mung, Karai Kasang shi re. Myit tsang ai kaw na, myit maw myit hkawt re ai asak hkrung lam de, myit garen ai kaw na, shakawn kungdawn lu ai asak hkrung lam de, lachyum pru ai asak hkrung lam kaw na, lachyum hte hpring tsup ai asak hkrung lam de, anhte hpe lakawn nga gaw, Karai Kasang sha re. Dai chyeju lu la na matu, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam let hkrum ra ga ai. Shi a mungdan hpe shawng tam ai, ngu gaw, Karai Kasang up hkang ai shanglawt sumung kata kaw tinang asak hkrung lam mahkra hpe tutnawng ap na asak hkrung lam rai nna, dinghpring ai, ngu gaw, Karai Kasang e dinghpring ai wa, ngu na masat ya hkrum ai asak hkrung lam ndai ahkyak ai re. Shaloi jang, dai ni na manghkang mahkra matu shimlum lam hte, asak hkrung lam a mahtai anhte lu la shaloi, myit mada shara hte kabu gara anhte asak hkrung lu na ga ai. Bai nambat masum gaw, Karai Kasang hta asak hkrung lam hpe ap da let shingbyi nga ra ai, ngu ai re. Shakawn Kungdawn, daw kaba 37 daw kaji 5 hta e, Yesu tsun nga ai, Karai Kasang tsun ai gaw, nanhte a lam Yehowa hpe ap ya u, ngu ai re. Karai Kasang gaw hpyi nga, asak hkrung lam hpe ap u da. Ngu jang e, Karai Kasang tsawra ai sharawng awng ai asak hkrung lam hku, asak hkrung lam hpe gaw gap u. Karai Kasang chyoi pra wenyi hku na lam woi na re, dai lam woi gaw anhte asak hkrung lam hpe hkrung jang e, anhte asak hkrung lam laklai ai shingbyi shara, lunghkrung hta hkrung lu ai asak hkrung lam rai na re, ngu hpe anhte hpe tsun nga hku re. Dai ni anhte a tinang a asak hkrung lam hpe anhte yu ai shaloi e, kata hku htai la ai, ngu ai mung manam ga ahkyak ai hku re. Dai ni nkau mi, shinggyim masha langai hku hkrung ra ai a yaw shada lam n chye ai, manu hpe n chye ai, sari sadang hpe n chye ai. Dai majaw gaw, hpa lachyum pru ai asak hkrung lam ngu na myit taw myit hten nga ni law law re. Nkau mi gaw, Karai Kasang a hpan da ya yaw shada ai chyeju gaw hkrung lu ai asak hkrung lam n re shaloi e, Satan a gunglau ai lam, Satan a zingri ai lam, Satan a jahten sharun ai lam, Satan a mayam shatai da ai asak hkrung lam hta e, yubak a kangdang npu gaw galoi mung hkyi ba lit li na asak hkrung nga ra re. Rai tim, Karai Kasang gaw hkyi ba la na lit li gun ai ni, ngai kaw sa u, ban sa shangun na, ngu na tsun nga re. Yesu gaw hpa baw na mungkan ga de yu wa i, ngu shaloi e, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai, ngu ai hpe, shinggyim masha ni chye na hkam la lu nna, Karai Kasang kaw hkye hkrang la ai chyeju asak hkrung lam lu la na matu, du sa ai lam rai nga ai re. Dai majaw anhte a asak hkrung lam hta Yesu gaw du sa wa ai lam hpe tsun ai shaloi, Shingran laika daw kaba 3 daw kaji 20 hta e, ngai gaw chyinghka lam kaw tsap nna akawk nga ai, da, myit masin chyinghka hpaw na matu hpyi nga ai. Myit masin chyinghka hpaw ai wa hte rau lu, rau sha na, Karai Kasang hte rau, rau lu rau sha asak hkrung lu ai asak hkrung lam daram, hkye hkam ai, manu dan ai, tsawm htap ai asak hkrung lam n nga hpe tsun nga re. Rai timung, dai asak hkrung lam lu la na matu gaw, anhte hte rau nga nga ai ngu ai Yesu Hkristu hta anhte shingbyi ra ai hku re. Anhte a myit masin chyinghka hpe hpaw let e, Yesu Hkristu Chyoi pra ai Wenyi hku nna shanu nga nna, lam woi asak hkrung lam hpe anhte hkam la ra ai hku re. Bai dai ni anhte asak hkrung lam hta e, Chyoi pra ai Wenyi hku nna hpaw shadan ai chyeju lam hpe chye na na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe ga shaga nga ai. Shani shagu Chyoi pra ai Wenyi hku nna lam woi sha n re, anhte hpe ga shaga nga ai. Dai ga shaga hpe anhte galoi mung madat nga ra ai. Anhte na ni Karai Kasang shaga ai nsen na na matu anhte kayin ra ai. Karai Kasang a shaga ai nsen hpe chye na na matu anhte dingyang madat shakut nga ra ai. Anhte a atsam marai ni, myit masin ni, hkumhkrang ni, mahkra gaw, yubak a ningsin hta e pat hkum da lam law law re ai majaw gaw, Karai Kasang a nhtoi de shang wa shaloi e, Karai Kasang gaw nhtoi hku nna anhte hpe lam woi shaloi e, Karai Kasang a hpung shingkang npu de anhte shang ai shaloi e, Karai Kasang hkye lajang da shangun mayu ai myit masin hkumhkrang wenyi hku na anhte si shang ra re. Dai lai jang, myi n mu ai, yu yu e n mu ai, na lana e n na ai, lam mahkra asan apra, Karai Kasang hpa baw tsun nga kun? Hpa baw lam ni hku na mauhpa chyeju jaw nga kun? Gara hku na anhte asak hkrung lam hpe lam woi nga kun? Ngu ai lam ni hpe anhte grau grau asan apra rai na, chye na wa na, chye yu wa na, dai loi anhte a asak hkrung lam gaw myit mada shara hte kabu gara ai asak hkrung lam anhte lu la na re, ngu na myit dum shara rai nga hku re. Bai anhte lawm nang gaw, makau grup yin hte dai ni mungkan a byin ai gaw, anhte gaw anhte a prat a matu mahkra dai kaw ap kau ra ai. Dai byin ai hte dai ni anhte makau grup yin kaw mu mada nga lam ni gaw, anhte prat hpe e kam ai hkrum na jum tek nna, anhte hpe byin shangun nga ai, ngu na myit daw ai ni, dai zawn e lam hta tinang a myit masin hpe ap nna asak hkrung ai ni law law re. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpang de kayin na hpe ra ai, shi kaw shingbyi na hpe ra ai, shi lajang ya asak hkrung lam ngu ai hpe mu mada chye na na hpe ra ai. Dai ni mungkan hta e yubak gade mi law wa timung, n hkrum n kaja lam ni gade mi law wa timung, Karai Kasang a chyeju hte mungkan masha ni a matu Karai Kasang hkyen lajang da ya ai lam gaw grau hkyi hkam ai, ngu ai hpe anhte yawng hpe galoi mung chye na hkam sha shangun mayu ai Karai Kasang rai nga re. Dai majaw, Roma laika daw kaba 5 daw kaji 21 hta e, yubak gaw si hkrun si htan hte up hkang nga ai hte maren, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e htani htana asak lu hkra, chyeju gaw dinghpring ai hte up hkang nga u ga, yubak law htam wa ai hte yang e, chyeju gaw grau nna law htam wa sai. Dai ni anhte mu mada ai grup yin mungkan a byin ai hpe yu yang e, yubak she grau law nga ai, n hkrum n kaja lam grau law nga ai, nsin hte grau law nga ai, myit nsin sin na baw, prat nsin sin na baw grau law nga ai, myit daw na zawn e baw law law, myi kaw myi jaw mu ai, anhte mahkrum madup hku mu lu na re. Rai timung, dai lam ni a kata kaw Karai Kasang gaw tsun nga ai gaw, dai yubak law htam wa magang, Karai Kasang a chyeju gaw dai hta grau law htam ai hku na, ndai mungkan hpe e Karai Kasang chyeju jaw nga ai, anhte langai hkrai hpe chyeju jaw nga ai, anhte dinghku ni hpe Karai Kasang chyeju jaw nga ai, ngu ai hpe myit dum na lam anhte rai nga ga ai re. Dai hpe myit dum nna, Karai Kasang kaw asak hkrung lam hpe ap da let asak hkrung ai ni a matu, Yesu hta lawt lu ai lam, Yesu hta manu dan ai lam, Yesu hta lachyum pru ai lam, Yesu hta hkyik hkam ai lam, Yesu hta sari rawng ai lam, Yesu hta sut su ai lam, Yesu hta chye chyang kumhpan ai lam hte, asak hkrung lam a hpring tsup ai, ngu ai, asak hte hpring tsup ai asak hkrung lam tutnawng anhte lu la na ga ai law, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndai ram mi ginlen shala dat nngai re. Chyeju kaba sai.